Dediniz kanalımdan dünyadaki tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar. Örgü mü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu paşam için hazırlamış olduğum bu gömlek yapımını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Beğeni ve yorumlarınızı videomun alt kısmında yapabilir. Ayrıca paylaşımda bulunarak daha çok kişilere ulaşımını sağlayabilirsiniz. Evet, şimdi gelin hep birlikte bu güzel gömlek çalışmasına geçelim arkadaşlarım. Modelimi yaparken Himalaya'nın şöyle bambu iplerini kullanarak yaptım arkadaşlarım. Biri açık renk, biri de mavi, gördüğünüz gibi. Tığım ise 2,20 milim oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi öncelikle bir halka yapıyoruz. Şu şekilde aldık. İçerisine giriş yapıyorum. Şöyle tuttum ve çekiyorum bir miktar. Sonra bir tane buraya zincir çekiyorum. Biraz yükseldim. Şu şekilde arkasından aldım ve bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen yanına 2 tane daha yapıyorum. 1 2 bir tane zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektik arkadaşlar burada. 1 2 ve 3. Sonra buraya 3 tane zincir çekiyorum. 1 2 3. Bir aldım üzerine, aynı yerden giriş yapıyorum. 1 2 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Bakın burası köşemin bir tanesi olacak. Buraya 3 zincir çektik. Bu araya bir zincir. Şimdi bir zincir çekiyorum. Diğer bir köşeyi yapmak için 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 1 2 ve 3. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. İkinci köşemizi yapıyoruz. 1 2 3. Üzerine aldık. Yine aynı şekilde önce 3 tane, 1 2 3, bir zincir, tekrar 3 tane, 1 2 3. Şimdi 3 tane zincir, 1 2 3. Son olarak yine 3 tane önce yapıyoruz. 2 ve 3. Şöyle. Sonra bunu birazcık sıkılaştıralım. Şöyle çekelim. Bir tane zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2. Üçüncüyü yaparken arkadaşlarım bakın. Şu arkadaki fazla ipimizi şöyle tutuyoruz ve bununla tamamlıyoruz. Bunu biraz fazla bırakırsanız çok rahat edersiniz. Sonra çıkma işlemi de olmaz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada bir tane zincir çektim. Bir tane üzerine aldım. Buradan giriş yapıyorum. Bakın hemen tepe noktasından şöyle giriş yaptım. Diğer ipimi alıyorum. Bu şekildeyken de alabilirsiniz. Çekince de alabilirsiniz. Diğer renk ipimi aldım. Bilindik ve çok kolay bir model zaten. Şöyle biraz bıraktıktan sonra buraya bir tane zincir çekiyorum. Sonra bakın şu içerisinden giriş yapıyorum. Şöyle aldım. Bir tane sık iğne yapar gibi yapıyorum. Sonra arkadan alıyorum, şöyle öne çektim. Ve buraya bir tane ikili trabzan yapacağım. Şöyle aldım. Şimdi 2 tane yanına ikili trabzan yapıyorum. 1 2. Üzerine bir aldım. Buraya geçiyorum. Arada bir zincir çekmiştik. Oraya geçiş yapıyorum ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Hiç zincir çekmeden köşeye geçiyorum. Köşeye de yine 3 tane önce ikili trabzanımı yapıyorum. 1 2 ve 3. Sonra 1 2 3 zincir, üzerine bir aldım. Aynı köşe olduğu için 3 tane daha buraya ikili trabzan yapıyoruz. 2 ve 3. Sonra üzerine bir aldım. Aradaki boşluğa bakın. O bir zincir çektiğimiz yer burası. Oradan giriş yapıyoruz ve oraya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 ve 3. Sonra bir aldık, üzerine köşeye geçtik. 2 tane yapıyoruz. 3 tane ikili trabzanımızı.
Şöyle 3 tanesini yaptık. 1, 2, 3 zincir. Tekrar 3 tane daha. Aradaki boşluğa şimdi köşeye geçtik. Bir, iki, üç ve 3 tane daha yapıyorum. Köşe olduğu için ortaya geçtim. 1, şöyle 2 ve 3. Sonra üzerine aldım. Son köşeme geçtim. 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 2 ve 3. Sonra bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar şöyle. Sonra üzerine alıyorum. Buraya geçiyorum. Buraya bağladım. Alttaki diğer renk ipimi alıyorum şu şekilde ve buradan onunla tamamlıyorum. Aynı bir alt sırada yaptığımız gibi bakın şöyle bir tane zincir çekersek burası daha güzel duruyor. Şöyle sık iğne gibi yaptım. Sonra arkadan aldım. Bir tane de bu şekilde yaptım. Bir tane ikili trabzan yapmış oldum. Yanına yine alt sırada beyazı yaptığımız gibi arkadaşlarım 3 tane yaparak devam ediyoruz. Bu defa bu aralardan giriş yapıyoruz bakın. Şöyle 2 ve 3. Bunu dilediğiniz büyüklükte motif yapabilirsiniz. Yani bu sıraları ne kadar çoğaltırsanız o kadar büyük motifler yapabilirsiniz arkadaşlar. Çocuk olduğu için ben küçük olarak kullanmak istedim. Yani bir sıra daha beyaz yapacağım ve motifimi tamamlamış olacağım. Şöyle hepsine üçer tane aralara ikili trabzanlar yaparak tamamlıyoruz. Son köşeye geldim. Yine 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Üzerine bir aldım. Geliyorum hemen şöyle. Şuradan girişimizi yapıyoruz. Alttaki ipimizi yukarıya aldık. Şöyle çektik. Onunla tamamlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Görüntümüz bu oldu. Şimdi bir sırada bu rengimizle aynı şekilde yapıyoruz ve motifimizi tamamlamış oluyoruz. Bu sıra aynı zamanda benim ekleme sıram. Dediğim gibi bu motifi daha büyük de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu ipimizi de şöyle alttan alalım ve sonra keselim arkadaşlar. 2 ve 3. Hepsine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz ve tamamlıyoruz. Diğer iki kenarda birleşim yapacağım arkadaşlar. Şu fazla. Artık bu ipimizi kesebiliriz.
Şimdi bakın buradan itibaren bu iki kenarı şöyle gömleğimizin şu iki yerine ekleme yapacağım. Burada arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum. Şöyle buraya ekleyeceğim. Şu birleşim yerimiz bakın. Şu motifimizin yan kısmı şuraya getiriyorum. Diğer ikisinin birleşim yerine. Şöyle. Buradan giriş yapıyoruz. Şöyle. Ve sık iğne ile bağlıyoruz. Bir tane zincir çektik. Geri dönüyoruz. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz buraya. 1 2 3 köşemizi tamamlamış olduk. Sonra bunu hiç zincir falan çekmeden yukarıdaki ikinci boşluğa giriş yapıyoruz. Bakın şöyle. Buradan alıp şu şekilde çektik ve birleştirdik. Kaydırma ile birleştiriyoruz. Sonra bir tane buraya zincir çekelim. Şöyle. Sonra üzerine bir aldım. Aradaki diğer boşluğa geçiyorum. Oraya da 1, 2, 3 tanesini yaptıktan sonra bakın şöyle aldım. Hemen bu tarafa alttan çıkarttım şöyle ve çekiyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Sonra devam ediyorum. Alttan giriş yaptık. Şöyle çektik. Bir tane zincir çekiyoruz. Ekleme işlemini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Son yere geldik. Köşemize. Önce 3 tanesini yapıyoruz. 1 2 3 bir zincir çektik. Geliyoruz. Şöyle bakın. 3 motifin birleşim yeri. Bu da 4. motifimiz. Birleştiriyoruz bu şekilde. Bir zincir çektik. Geri dönüyoruz. Mavi ipimle başlıyorum arkadaşlar yarım motifimizi yapmaya. Şöyle giriş yaptım. Buraya şu şekilde bir tane zincirle sabitledim. Sonra bir miktar yükseliyorum. Arkadan bu şekilde alıyorum ve hemen yanına 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Üzerine bir alıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 sonra 3 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 üzerine bir aldık. Yine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3 bir zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Şöyle 1 2 3, yani bakın 1 2 3 4 tane bu şekilde ikili trabzanlarımızı yapmış oluyoruz. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5. Geliyorum arkadaşlarım, bakın şuradan giriş yapıyorum ve buraya şöyle sık iğne ile tutunuyorum. Sonra bir miktar yükseliyorum
Arkadan şu şekilde geçiyorum ve buraya alıyorum bu şekilde ve bağlıyorum. Bir zincir çekip gelip şuraya giriş yapıyorum en üst noktasına. Bu arada bu ipimizi de şu şekilde alalım. Kaydırarak bağlıyorum. Şimdi diğer renk ipime geçiyorum. Şöyle aldım. Arasındayım bakın. Ara yerde. Buradan yine şu şekilde giriş yapıyorum. Şöyle. Biraz yükseldim. Hemen buraya 3 tane. 1 yaptık. 2 ve 3. Bakın kenarda bu şekilde duruyor. Sonra üzerine bir aldım. Bu boşluğa geçiyorum. Bir zincir çektiğim yere. Bu arada bu iplerimi de şu şekilde arkadan devam ettiriyorum. Şöyle bakın. 1 2 ve 3. Sonra üzerine bir aldım. Köşeme geçiyorum. 3 tane önce ikili trabzanımı yapıyorum. 2 ve 3. Sonra 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. Bu zinciri 2 de çekebilirsiniz arkadaşlar. 1 2 3. Sonra bakın hemen şu araya giriş yapıyoruz ve buraya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra tekrar üzerine alıp bakın şu kenarda zincir çekerek aşağıya iniştik. Onun içerisine giriş yapıyoruz. Şöyle 1 2 ve 3. Sonra yine 5 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5. Geliyorum arkadaşlarım bakın. Şu zincirimin içerisine giriş yapıyorum. Buraya kaydırma ile bağlıyorum. 1 2 3 4 tane çekelim. 5 biraz fazla gibi oldu. Şu ortadaki yerden giriş yapıyorum ve kaydırma ile bağlıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Geliyorum. Buradan giriş yapıyorum ve buraya kaydırarak bağlıyorum. Sonra isterseniz zincir, isterseniz şu şekilde bakın. Aldım ve bağlıyorum. Bir zincirimi çektim. Getiriyorum buraya. Giriş yapıyorum ve şu şekilde ortaladıktan sonra mavi ipimi alıyorum. Ve onunla şöyle bağladım. Yine buradan giriş yapıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Aldım tersinden. 1 2 3. Sonra devam ediyorum. Aynı şekilde arkadaşlar. 1 2 3. Devam ettik. 1 2 ve 3. Devam ettik. 1 2 3. 1 2 3 zincir. Devam ediyoruz. 1 2 3. Şimdi buraya geldim yine. Son 3 tane olana yapıyorum. 2 ve 3. Yine 4 zincir ya da 5 zincir. 1 2 3 4 zincir çekelim. Şuraya indim. Hemen bu zincirimin içinden giriş yapıyorum. Kaydırarak bağladım. 1 2 3 4 zincir. Geliyorum ikinci sıradakinin hemen üstünden giriş yapıyoruz ve buraya kaydırarak bağlıyoruz. 4. Ortaya geldik. Burada da şöyle bakın, buradan giriş yapıyorum, buraya bağlıyorum, sonra bir zincir şöyle aldım arkadan ve geliyorum, buradan giriş yaparak bu ipime geçiyorum. Şöyle aldım, bununla tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar buraya ekleme yapacağız. Bakın şunun gibi aynısını bu tarafa
şu şekilde ekleme yapacağız. Şimdi bu kenardayız. Buradan hemen şöyle yükseliyorum. Bir tane bundan yaptım. Sonra bir zincir çekiyorum. Geliyorum, bakın. Şu birleşim yerim. Şurası. Bu aradaki zincirimiz olmuş oluyor. Buradan giriş yapıyoruz. Şöyle. Bağladık. Bir zincir çekiyoruz. Üçlü olan ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. 3 tane. Bakın bu kenara hemen. Şöyle 1, 2 ve 3. Sonra hiç zincir çekmeden diğer araya geçiyoruz. Şöyle yaptık, bakın. Az önceki yaptığımız gibi aldık ve bağladık. Bir tane zincir çekiyoruz. Geri döndük. Buraya giriş yapıyoruz. Bu arada bu ipimizi de hemen biraz alttan götürüp keseceğim. Şöyle 1, 2 ve 3. Yine bakın şuradan giriş yapıyorum. Alıyorum. Çektim ve bir tane zincir çektim. Evet, böylelikle bu kısmını da tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntü. Şimdi arkadaşlar burada sizlere özellikle şeyleri söylemek istiyorum. Motif sayılarını söylemek istiyorum. Arka 3 tane enine arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 4 sıra. Sonra önlerde 2 sıra, 2 yani yan. Daha sonra burada gördüğünüz gibi yarım motif. Kollarda 2 4 motif toplamda. 2 önde 2 arkada gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi bu kollarına şöyle bir lastik çalışması yapacağız. Onu da hemen bir miktar göstereyim sizlere. Şu yakadan başlayacağım arkadaşlarım ki görünmesin, şöyle omuz kenarından. Şöyle giriş yapıyorum. Buraları sıkmayacak. O yüzden böyle fazla bir sıra atlamadan, şey yapmadan devam etmemiz gerekiyor. Şöyle alalım. Çevirdik, aldık. Hemen bakın. Burası böylesine devam ettiği için buralarda öyle bir şey yaşamayacağız arkadaşlarım. Sadece bunlarda şu geçiş yerleri. Buraya da 3 tane böyle ikili trabzan yaparak devam edeceğiz. Ama çok boyunu
uzatmayın arkadaşlar buradan. Şöyle 1, 2 ve 3. Şimdi her bir yerine üçer tane şöyle 2, 3. Eğer çok gelecek gibi olursa 2 de yapabilirsiniz bazı yerlere. Şöyle 1, 2. Mesela bunu 2 yapalım. Çok böyle dalgalanmasın. 3 tane yapıyoruz buraya. Sıkmayacaktı arkadaşlar. Buradaki öndeki ve alttaki lastikler sıkma işlemi yapmayacak. Bu kolda bir tane buraları atladığım için bakın böyle hani biraz da toparlasın diye. Ama bunu burada yapmayacağız. Burası normal bir şekilde devam edecek. Şöyle bir, dediğim gibi bazılarına 2, bazılarını buranın 3 yapabilirsiniz. Bunu da 2 yaptık. Bunu 3 yapalım. 1, 2, 3. Sonra devam edelim. 1, 2, 3. Yakanın tam dönüş yeri. Bakın. Şurası. Buraya da 3 yapalım ki güzel dursun. 1, 2, 3. Evet. Şimdi bu şekilde yaptık. Bakın bu birleşim yerini kolda ben buraya herhangi bir işlem yapmadım. Ama burada yapmamız gerekiyor. Şöyle aldım. Bakın. Şöyle arasından geçirdim. Devam ediyorum şimdi. Bunu önden aldım. Sonra diğerini şu şekilde, zaten bu işlemi yaptığınız için arkadaşlarım biraz toplama oluyor yani. Az böyle hani şey kalmıyor. Bir tane bunu yaptım. Önden alarak yapıyorum. Birini arkadan bakın şu şekilde. Hemen yanına gelen diğerini önden. Birini arkadan şöyle. Bir tanesini önden. Bir ön bir arka, bir ön bir arka. Bakın şu şeyi oluşturuyoruz. Zaten dönerek yapacağımız için yani bu ön yakadan başladık mesela, alt kısmına, yanın alt kısmına devam edeceğiz, altına devam edeceğiz. Sadece köşelerde şuralara birer tane daha fazladan yapacağız arkadaşlar. Yani içine, köşenin içerisine bir ya da 2 tane böyle dolgu yapacağız ki köşe dönüş yerleri güzel dursun diye. Şöyle aldık, devam ediyorum. Bakın şöyle ortasından aldım, devam ettim. Arkadan şu şekilde giriş yaptım, öne aldım ve devam ediyorum. Bunu dilediğiniz sıra yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaki motif sayısı 3, enlemesine olarak 3 devam ettim. Önde ise 4'e çıkarttım. O aradaki bir tane boşluğu 2 tane motifle kapatmış olduk arkadaşlar. Bunu da yeni denedim ve daha güzel oldu. Önü daha kapatıcı oldu. Onu da daha sonra sizlere göstereceğim ve orada da bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi bunu bu şekilde devam edelim. Bir önden bir arkadan buraları, bu yaka kısmındaki gibi düz olan yeri ise az önce yaptığımız gibi üçer tane normal ikili trabzanları yaparak devam edelim. Arkadaşlarım, kenar lastiklerini de bu şekilde tamamladıktan sonra gömleğimiz hazır hale gelmiş oldu. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki en farklı, en değişik örgü model, teknik ve tasarımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.